Хушру соус ку утюкаки бачако хафа нашаванд. Бale. Соус ки ин акай Саид Аҳмад тамошо кунед. Утюк соус дорад. Я сатмат ямон бура. Барои кор дорад чиза. Бира шакида туза кана бинивид. Хеле мисоф листит кунед касам. Чо хана. Bu tem dora tem. Ин айтам. Ава ча Саид Аҳмад? Ушер ко Саид Аҳмад шогирд гирифта. О, утюк соус дорад. Хайтам ҷой да шогирд миёви ки ами не ҳам буган не. Ам бе пул бошад сраза. Бу даран шаста я таста. Буги камераш кесте албат чи да фурд. YouTube да. Акшам ва акшам метон акшам. اینا اوش کام Кани уш. Охи нишон те биги чикаданги. اینا اوش کامه گو О, барду дазонут му. Ё талак менамузи. بگی خیر خیر Куягон чи бугу? Бугу бачо устогира ёд гирем. خالا گو نه چاس میاد Ты рэперием, ба фикрм рэперисти? والله Ва мешкани ва янак. На сахна ҷиқ. Ҳамия мешкани акай Саид Аҳмад. اینا Ана мия кишо. Ина болта кишо. ما Ира на часпон. هاي Ана ва кишо гир. مكان خوشت دیدم کلمش آکو Уй ки то те من уй. خزوش که بسیم که نتوسیش مکان Ана бади мардам чи айти чи ёд гиран? Айти мардам ба чи ёд гиран акай Саид Аҳмад. Ина бисмиллаҳ ина нигоҳ кун. Ҷерак шоби молодец. Ина нигоҳ кун. Инҷа закрутто, ина иҷара. Инҷа болдура. Хопа мегирира. Диди? Бесто, накаш, ки нозука ё хаёл беира монда ҷо. Инҷа зак. О! Соус кунам. Биё акай Саид Аҳмад хаймонуш ки бози турат кунем асрахонем. خیلی Баъд соз мекунем. Ба ҳазур дар тураки. تاثیر تا میخونیم Зинда бош акай Саид Аҳмад. О, бизани қали хатавлак да. Eto. Ina kheli meshtaha. Ina ödebe. Uş ile kaçak sesat. Ina nigok. Ina kheli meshtaha. Ina şansı var. Hoş ile kaçak. Bakıda o kheli meshtaha. И сирыш наме пара. Ина мечтай ко. Ина хриште. Вай хрияме. Сирыш наме пара. Ha? Navadın tema.
Bak kuşe. Yok. Hala fayda mı re? Yok. Ya lan ne? Hadi şide bak. Oz vaqtnash. Afg'an childa o'zi soat. Xud umeramam dash qilishga.